Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-went ɣer srid akini seg Tizi Uzzu, anda awen-id-nqeddem d acu d-wwin yiɣmisen Le Buteur akked Compétition di tṣebḥit akini n wass n 5 décembre 2019, d ass ideg la JSK attan di Tunes deg yiḍelli tameddit i tewweḍ ar dihina, tettheggi i temlilit ara d-yilin ass n lǧemɛa ɣef 8 n yiḍ, akka tettwalim dakini, nettat akk d timlilit ara d-yilin gar-as akk d l'Espérance de Tunis neɣ Ttareǧǧi Tunsi, ara d-ilin di lestad n Rades, dinna di Tunes tamaneɣt, azal n 10 kilumitr ɣef le centre de Tunis. D acu i d-wwin yiɣmisen ass-akini? Akka d-tettwalim dakini Le Buteur, nnan-ak, fkan-d le titre, la JSK veut piéger le champion d'Afrique, u wwin diɣenni à la une, Mellal, aselway n la JSK, yenna-d: on ne craint aucun adversaire. Voilà, Iratni yenna-d: l'Espérance de Tunis est une grande équipe, mais nous, on est la JSK. Karouf, asleɣmay amɛawen n la JSK, yenna-d: les Tunisiens ont des points faibles. Donc, yeẓra d acu i ixeddem Mass Karouf, ncallah kan ad terbeḥ la JSK dihina. U wwin diɣenni ɣef les supporters i yerzan s waṭas ar Tunes, organisent les véhicules, c'est des groupes. Crif Mellal yenna-d, dayen, iḥreṣ-aɣ lweqt, wama-t-iyi ad asen-id-nawi les bus d nekkni, ad ten-norganiser, d ayen i s-nenna, i t-nesteqsa la dernière fois, imi s-nessawel, nenna-yas ilaq ad timpliki cwiya la JSK i l'organisation des voyages-akini, surtout akka ticki ara ruḥen akka am Tunes, Lmerruk, ça va être difficile, bien sûr, axaṭer les frontières ɣelqent, meɛna ulac fell-as ar zdat, ar zdat, il faut penser leḥwayeǧ-akini, la JSK ilaq ad timpliki i les voyages am wikini. Ad nwali d acu i d-yenna Le Buteur di les pages intérieures, ad nwali d acu yewwet. Ad neqqim, ad nebdu tamezwarut deg uselway n la JSK. Aselway n la JSK i d-yettwasteqsan di l'aéroport, anda i d-yenna: on part à chance égale et on aura notre mot à dire. D wakini i d-yewwi l'essentiel uselway n la JSK, Mass Crif Mellal. Nsélectionne-d kan kra n les réponses, xaṭer ur d-nettawi ara kullec. Akka am dakini, yenna-yak: j'aurais souhaité, f le déplacement des supporters, j'aurais souhaité mieux organiser le déplacement des supporters en affrétant des bus gratuits qui assurent la liaison entre Tizi Ouzou et Tunis. Malheureusement, le temps n'a pas été en notre faveur car c'était très court et n'a pas permis d'organiser des navettes pour transporter nos fans. Voilà, vous savez, les supporters de la JSK sont revenus en force et méritent qu'ils soient beaucoup plus nombreux vendredi afin de pousser l'équipe. Voilà. Waki d-yenna, yenna-d diɣenni, yenna-ak les supporters de l'EST, Espérance de Tunis, auront le même traitement au match retour et seront accueillis à Tizi Ouzou. Akken teẓram, yella wawal ma yella ad kecmen baṭel di les stades, deg unnar n Rades, neɣ dakini diɣenni di Tizi Ouzou mi ara d-ruḥen ad xedmen match retour dakini. Yenna-yak dakini Crif Mellal diɣenni, akka d-tettwalim dakini, yenna-yak: nous avons une bonne équipe qui progresse et qui produit un beau football. On ne craint aucun adversaire et le football n'a jamais été une science exacte. Nous avons notre mot à dire et le mieux préparé l'emportera. D ayen i nettmenni dakini. Yewwi-d awal ɣef lmerkaṭu imi t-steqsan, yenna-yak: vous anticipez sur le mercato alors que le moment n'est pas propice. Nous sommes concentrés sur le match de la Ligue des Champions face à l'Espérance. La JSK est peut-être la seule équipe du championnat qui fonctionne avec un budget maigre, mais qui joue le haut du tableau. Sur ce volet, on compte énormément sur les autorités compétentes. pour venir en aide à la JSK. J'espère que d'ici la fin du mois de décembre, d'autres sponsors arriveront. Donc, c'est un entretien, une synthèse i d-yexdem Saïd Dine, le buteur. D acu diɣen i d-yellan dakini akkit, ad d-nini kan les Kabyles ne comptent pas abdiquer, donc ad wten bac ad d-awin. Daki, wwin-d awal-agi, faire très attention au début du match. Début du match i tuɛer l'Espérance de Tunis. Tzemmer ad texdem, ad tkellex la JSK, ma ur ḥudren ara le début du match. Iratni, nous allons affronter une grande équipe, mais n'oubliez pas que nous sommes la JSK. D awal lɛali. Dakini, nnan-ak iḍelli ay sigi kan iwwḍen ar dinna, sersen lqecc-nsen di l'hôtel neɣ deg usensi, syenna ṣubben-d, ddan-d Karouf, yeɣra-yasen, ilaq ad tɣiwlem bac ad nruḥ ad d-nwali, ad xedmen un entraînement deg unnar n Lmenza. Ilaq kan ad teẓrem llan sin inurar dinna di Tunes, yella le stade-agi Lmenza, akk yella diɣenni le stade n Rades, stade olympique n Rades. Umbeɛd, d'ailleurs, ass-akini ad xedmen un entraînement lweqt i ara d-yili le match, lmeɛna-s ɣef 8 n yiḍ di le stade n Rades, akka d-tettwalim dakini. Donc, ass-akini, la JSK ad texdem dinna l'entraînement-ines. D acu nniḍen i d-yewwi, amek i s-qqaren, Le Buteur, yenna-yak dakini yewwi-d ɣef les supporters i d-yerzan i tamiwin yemxalafen n tmurt, akka d-nnan dakini, de toute la Kabylie et les autres villes, une seule destination, la Tunisie. Akken diɣen llan wid i d-yerzan di l'Europe, di Fransa, voilà, surtout de France, aṭas i d-yerzan sinna, sɛan ttawil, ruḥen-d ad walin la JSK. Yernu ad d-nini kan, les supporters n la JSK, mačči ḥaca ma sɛan ttawil, ma sɛan ciṭuḥ n yedrimen de côté, ttsakrifyen ɣef la JSK, parce que ḥemmlen la JSK, ḥemmlen ad bedden rrif-s, d ayen yessefraḥen. Dakini wwin-d ɣef wawal i d-yewwi Mass Nassim Ben Abderrahman, yenna-ak les joueurs sont prêts à relever le défi, ɛla ḥsab-is, yenna-d, ur ẓriɣ ara acu ɣef akka tettruḥ teswiɛin la qualité de l'image. Donc, yenna-ak belli ils auront une prime alléchante. En plus, la prime, ad leɛben dans une Coupe d'Afrique, c'est pas donné à n'importe qui, hein. Donc, yenna-ak ils auront une prime alléchante, akka t-id-wwin dakini. Donc, nnan-ak la direction compte réserver une prime alléchante aux joueurs en cas de victoire. Ma rebḥen, hein. Voilà. Yenna-d dakini diɣen, les fans sont notre atout majeur ce vendredi, i d-yenna Nassim Ben Abderrahman. Nassim Ben Abderrahman d anemhal amatu neɣ le directeur général de la JSK. Yenna-ak en matière de billetterie, la réciprocité sera respectée. Voilà. U yenna-d dakini la nouvelle recrue Abdeslam Toubal n Libya ad d-yernu ɣur-neɣ di la Tunisie, umbeɛd sinna ad d-ikcem d terbaɛt-ines tajdiṭ, la JSK, ad d-yeddu ar dakini ar tmurt. Karouf, asleɣmay amɛiwen n la JSK, akken teẓram, asleɣmay n la JSK, Hubert Velud, ur yettemsefham ara les journalistes, wten-d s leqseḥ deg-s, axaṭer yesɛa, ibeggen-d taɛdawit-ines contre les journalistes, iḥqer-iten, asmi akken i telɛeb Vita Club dakini, wigi il leur a manqué de respect, donc tura, c'est vrai, ɛla kulli ḥal, le Karouf, c'est un entraîneur n tmurt, yessen les journalistes, yettqadar-iten, ben, c'est bien de, yefka-tt-id, akken qqaren, yefka-tt-id di leṣlaḥ, yefka-d lkud di leṣlaḥ bac imdanen ad ttarran lwelha-nsen ɣer Karouf i ixeddmen un bon travail, i ixeddmen un bon travail, balak netta ixeddmen le vrai travail par rapport ar Velud. Voilà, donc, d acu i d-yewwi dakini, yenna-ak, le ST a des points forts, mais aussi des points faibles. Les joueurs sont conscients de leur mission. Le meilleur tactiquement l'emportera, akka i t-id-yenna Mass Karouf, asleɣmay amɛiwen n la JSK, neɣ l'entraîneur adjoint n la JSK. Les meilleurs de la semaine seront dans le 11. U yenna-d diɣenni i taggara, Souyad purge sa suspension et sera de retour. Donc, d wakini i d l'essentiel, fkan-d akka ttṣawer sya u sya, les entraînements, donc, entraînement sur le gazon naturel, sur du gazon naturel. Ben Cherifa s'est entraîné avec le groupe, akka tettwalim dakini. Tour de piste pour Bounoua et deux gardiens de but retenus par Velud. Voilà. D waki ihi i d-yewwi l'essentiel, i d-yewwi Le Buteur ass-akini, donc ass-akini n wass n 5 décembre 2019. I d-yewwi tteswira-yagi diɣen d lɛali, i d-yewwi, amek i s-qqaren, Le Buteur, imyurar n la JSK, akka ten-id-tettwalim dakini. Ad nwali tura compétition, oui, compétition pratiquement la même chose i d-yewwi, hein. Il prépare un piège, voilà, à Chaabani, l'entraîneur de l'EST. Mellal, on ne craint pas l'EST. On distribue 3000 tickets à nos supporters. Yenna-ak, wwin-d ɣef les duels ara d-yeḍrun gar ileɛɛaben n la JSK akked wid l'ES Tunis. Ɛeddadi Bengiṭ, Ḥemrun Cetti, Banuḥ Bedran. Voilà, d wakini i d ara d-yilin dihina. Ad nwali dakini d acu les pages intérieures i d-yewwi d winnat. Balak ad d-nesmekti kan, wwḍen ar dihin l'arrivée, ssawḍen ɣef 3 ɣir 20, dihina di Tunes, i wwḍen terbaɛt n la JSK. U ɛla ḥsab akka t-id-wwin dakini, nnan-ak les autorités aéroportuaires u winnat n Tunes xedmen un guichet spécial pour la délégation kabyle, d ayen yessefraḥen imi ara tesleḍ akkagi xeddmen atmaten-nneɣ itunsiyen. Dakini, nnan-ak, il y a une délégation de 41 personnes, gar les joueurs, akk les joueurs, akked 21 yid-sen, bla le staff technique, akked les responsables, aṭas i yeddan ar dihina. Mellal, le dernier arrivé à l'aéroport, le vol a enregistré 20 minutes de retard. Voilà. Donc, d waki d-yewwi, ad nuɣal d acu i d la synthèse dakini. Daymen Karouf, yenna-ak, on connaît les forces et les faiblesses de l'EST, yenna-ak, notre mission n'est pas impossible, ɛla ḥsab asleɣmay amɛiwen n la JSK, Mass Karouf, i d-tettwalim dakini. Anda, yenna-ak, l'EST est forte, l'EST est forte, mais elle a des points faibles. Dakini, le soutien de nos fans va nous stimuler. Yenna-ak, on a visionné plusieurs matchs de l'Espérance. Donc, walan, on doit être bien sur le plan tactique, que ce soit en défense ou en attaque, pour réaliser un grand match. Dakini, wwin-d, nnan-ak, Ɛemrani, Karouf akked Ɣilas Mellal, gma-s n uselway n la JSK, Mass Crif Mellal. Les premiers d-iwwḍen à l'aéroport iḍelli ɣef 9, ɣef 10 ɣir rbeɛ, 9 u 45 dqayeq. Donc, umbeɛd nnan-ak Mellal, c'est le dernier i d-yessawḍen ar dinna ɣef lewhi n 11 ɣir 10. D acu, ula d timesrifegt tesɛa retard mbeɛd. Nnan-ak diɣenni, Kana Ixyal ad xas ruḥen-d iḍelli ɣer l'aéroport, meɛna ur ruḥen ara iḍelli, ass-agi ara ruḥen ɣer dihina, ar, amek i s-qqaren, ɣer Tunes, une délégation de 45 personnes, donc, ara yemlilen akkit gar les joueurs 21 akked wiyiḍ akkit, d imḍebbren akked le staff technique, akka d-tettwalim dakini, fkan-d nat, une Lɛaziz, nnan-ak Ḥemrun en pointe, Mebarki pour couper la connexion, Cetti Lhuni. Mellal, ɛawden wwin-d dakini ula d nutni, nnan-ak on n'a peur ni de l'EST ni d'aucune autre équipe. Donc les joueurs, nnan-ak les joueurs doivent être des hommes sur le terrain. Voilà. Bien sûr, je crois en mes joueurs. J'ai dit à Bennour de me remettre 3000 tickets qu'on va distribuer à nos supporters. Voilà, nos supporters doivent nous aider pour battre l'Espérance, bien sûr. U Ben Abderrahman, aselway, da anemhal amɛiwen n la JSK, d acu i d-yewwin netta, yenna-ak les joueurs sont motivés, yenna-ak gar la motivation, le fait ad leɛben di la coupe, la Ligue des champions africains, akka tettwalim dakini, d imḍebbren n la JSK, yettbin-d imḍebber amezwaru n l'ES Tunis, mbeɛd Crif Mellal, umbeɛd Nassim Ben Abderrahman, umbeɛd Mulud Qasi, Mulud Qasi d imḍebber di temsal n l'administration, voilà. Donc, d wakini i d-yewwi akkit la compétition, mbeɛd akini wwin-d un peu plus les duels algéro-algériens ara d-yilin dihinna di temlilit akini, Ɛeddadi Benguit, Ḥemrun Cetti, Banuḥ Bedran. Non, dakini nnan-ak non, Salhi ne peut pas jouer aux Émirats. Voilà, donc, takini umbeɛd ad nuɣal ɣur-s. Ad nuɣal kan ar Benbut. Benbut détient les clés de la victoire, effectivement. Benbut d netta ara yefrun tamsalt n la JSK. Ncallah kan ad yili en super forme. Nwala-t, il est en forme mi iruḥ iḍelli s yakini. Ncallah ad yili vraiment akken yella contre Vita Club. Yessauvi la JSK, ncallah ad tt-yessauvi. C'est un jeune gardien qui monte bientôt, ncallah, ad yali à l'équipe nationale. Dakini Banuḥ, Banuḥ yenna-ak jouer pour le nul serait une erreur, lmeɛna-s ilaq ad leɛben akken ad rebḥen. Voilà. Donc, d wakini i d la revue de presse n wass-akini, i wen-id-qeddmeɣ akka srid seg Tizi Uzzu. J'espère twalam globalement d acu i d-wwin yiɣmisen-akini. Tura wen-id-ssekneɣ Tizi Uzzu. Tizi Uzzu, c'est un peu couvert, akka tettwalim llan kra isigna. Semmeḍ lḥal kra di tṣebḥit-akini. Tamdint tecbeḥ, la circulation toujours akka tettwalim dihina, la circulation daymen tesɛa ayen amek i s-qqaren, teqwa les encombrements, mais tetteddu, ça va, akken iwata. Wala wid i d-ikecmen, Ḥakim Lunis, tanemmirt-nwen, wid i d-ixedmen des messages, azul fell-awen. Ncallah ad terbeḥ la JSK, akka d-nniɣ 2 à 0, pourquoi pas. Tanemmirt-nwen. Voilà, akka tettwalim ihi tamdint n Tizi Uzzu, acu awen-id-iniɣ, awen-id-iniɣ kan, balak ad d-rreɣ ar daki l'image ar ɣur-i. Azul fell-awen. Awen-iniɣ kan, c'est difficile le métier-nneɣ, yeɛni gar-aneɣ c'est difficile parce que les gens, ils nous comprennent mal. Ur ssinen ara, pourtant nxeddem pour les gens, nxeddem, on a notre métier à exercer, mais tiswiɛin nettaf-d iɛekkiren n kra ur fhimen ara timsal. Donc, tiswiɛin ssefcalen. Mi ara nwali leɛbad xeddmen, nebɣa ad ten-nɛiwen, nebɣa ad nkemmel ad nɛiwen. Mais ula nekkni nezmer ad nefcel, ad wen-t-id-iniɣ ṣṣeḥ. Wallah, tineggura-yakini, je commence à me poser des questions, ma yella ad nkemmel, imi ara waliɣ kra i ɣ-issefcalen, ur ẓriɣ ara d acu i ten-yuɣen. C'est vrai, c'est leurs intérêts peut-être qui sont dérangés. Ur d-ttbinen ara ɛinani, ttendahen wiyiḍ. Donc, ayen i yi-qerḥen plus, ayen i yi-qerḥen, imi ara d-ruḥen kra n leɛbad, ad d-walin les vidéos i d-nettawi, ad sen-id-nawi ad walin, Ad sen-id-nawi les commentaires, ad nenneɛtab, ad nuqem. Netta yezmer i yiwet lḥaǧa kan, ya ad iwali, ya ad d-ifk un commentaire objectif, d winat, comme la vidéo-yagi, ad d-ixdem un commentaire. Mi nekkni d acu i ɣ-d-ixdem, llan kra ad d-iruḥ ad d-ikcem un commentaire, ad d-yekkat deg-neɣ. Ad d-yini deg-k, ad k-id-inɛel, ad k-yini, bon, llan les commentaires ur ten-ttbalidiɣ ara, c'est normal, ur ttbalidiɣ ara, yiwen ad yi-d-yini des mots insultants, je vais pas le valider, je le bloque, yiwen ad d-iniɣ ṣṣeḥ, win ay d-ixedmen des comportements, parce que yiwen yebɣa ad iwali les vidéos, merḥba yes, iɛǧeb-as lxedma-yakini, c'est tant mieux. Ma ur s-yeɛǧib ara ad iruḥ ar wanda nniḍen, c'est tout. À quoi bon ad d-iruḥ yiwen, amek i s-qqaren, ad k-id-yefk des mots qui vous insultent. C'est la même chose sur le terrain, ad nruḥ ad nexdem, on fait notre travail de journaliste. Normalement, on doit nous faciliter. Ma tettwaliḍ anda nniḍen, di tmura nniḍen, le journaliste, on lui ouvre les portes pour faire son travail, bla mzeyya, hein, yeɛni bla mzeyya, normalement. Nekkni, on nous crée des tas de problèmes un peu partout, hein, surtout fi le football kan, dans tous les domaines. Donc, imi ara nruḥ, ad ɣ-id-xedmen iɛekkiren. Ilaq ad teẓrem belli nekkni les journalistes ur d-tuqiɛ ara. Nwulef iɛekkiren, nwulef, c'est notre métier. Ilaq kan ad ẓren kra belli nekkni les journalistes, llan wid yettruḥun ar lgirrat, ur ṭṭalaben ara les autorisations, ad yekcem dans un conflit armé, ad yekcem, il a uniquement sa carte de presse neɣ le gilet-nni, winna n la presse. Wa ad iruḥ, wa ad ifilmi, wa win i d-yawi ttṣawer. C'est la même chose. La, nekkni tiswiɛin ad nekcem dans des domaines am lgirra. Ur ẓriɣ, tzemreḍ, nekkini personnellement, yiwen mmi-s n leḥram yerẓa-yi un appareil numérique, wala i t-yerẓa. Ar tura ur tettuɣ ara, ur tettuɣ ara, mazal, mazal yettezzi deg uqerruy-iw, yettuɣal-d, c'est choquant. Yexdeɛ-iyi, yeswa neɣ ur ẓriɣ ara d acu, winnat, bon, d tamsalt, aṭas uya ɛla kulli ḥal. Yeṭṭef l'appareil photo, yerẓa-t, yerẓa-t. Donc, mais malgré ça, on continue à exercer notre métier. Ilaq kan ad teẓrem leḥwayeǧ-akini, belli nekkni nxeddem par amour du métier, u diɣenni parce qu'on se sent utile, on veut être utile, donc nxeddem, nettemlil-d wid ɣ-yettɛekkiren. Ilaq kan ad teẓrem ma nestehza, mačči ma nestehza. Ma yella ur d-nexdim ara kra n leḥwayeǧ, mačči d astehzi nestehza, c'est parce que on n'est pas arrivé. Qwan les minus i d-nettaf zdat-neɣ, nettaf-d aṭas leɛbad iɛewjen, i yekkaten ur zmiren ara i win i ixeddmen, ixeddem lxedma, yebɣa ad yaẓ ar zdat, ad t-kkaten seg-s-neɣ, imi ara ɣ-sfeclen ad d-yaf iman-is winna. Ur lfahem yefhem. Donc, d wa kra wen-id-iniɣ, kra wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ken-ǧǧiɣ s ttṣawra-agi comme n Tizi Uzzu, i tettwalim tamdint n Tizi Uzzu i icebḥen, akka tettwalim dakini. Tanemmirt-nwen, war tufat.